Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Wa ma kana rabbuka nasiya. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati. Hal ta'lamu lahu samia. Wa ma natanazzalu wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara semangsane dadi akhir apa al-wahyu apa wahyu ayaman ing dalam pira-pira dina ketika wahyu rontok terlambat waqara lan dawuh sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh li Jibril maring Jibril dawuh ngaten ma yamna'uka antazuruna aktsara mimma tazuruna. Mau te apa iku yamna iku ngalang-alangi apa maka ing sira. Antazura ento niliki panjenengan na ing kita aksara ing luwih akeh. Mimman dibanding perkara tazuru kang diaroi panjenengan to niliki panjenengan na ing kita. Apa sing tumurun dawuh wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Wa ma natanazzalu lan ora turun sapa ingsun. Ora bakal turun ingsun ila bi amri rabbika kecuali kelawan perintahe pangerane sira. Lawi tetep kedue rabbika ma uta apa wae bena idina kang ana ngarepe kita. Manane amamana tegese ngarepe kita min umuril akhirati saking pira-pira urusan akhirat. Wa malan perkara kholfana kang durine kita, rupane min umurid dunya saking pira-pira urusan dunya. Wa malan perkara bena dalika kang antaraning donya lan akhirat. Ma tegese perkara yakunu kang ana apa min hadal waktu sanging ila wektu ila kiamat saati tumeka maring jumene kiamat. Elawi tetep kedhe Allah taala ilmu dalika utawa ngerteni utawa mirsani mengkon-mengkon kabeh jami'i kabehane dalik. Wa makana lan ora ana sapa buka pangeran sira iku nasian iku zat sing lali. Di makna nasian lan maknane zat sing lali. Tarikan tekse zat sing ninggal laka maring sira kita akhiril wahyu lan akhirna wahyu angka saking sira. Wa Allah taala iku Rabbus samawati ku kang mengirani pira-pira langit, Malikus samawati tegese kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara bayna huma kang antarane samawat lan ardh. Pak budhu mongko nyembah sira utawa mongko ngibadah sira lagu maring Allah. Wastabir lan yo sabar sira li ibadatihi krana nyembah ning Allah. Manane isbir tegese sabar sira alih ing atase ibadah. Hal ta'lamu lahu samia. Hal ta'lamu ana to ngerti sira Muhammad lagu maring asma Allah. Nggih, hal ta'lamu ana to ngerti sira lagu maring asma Allah utawa yang dinamakan Allah. Kowe ngerti samian ing wong liya sing dijinakno Allah. Manane musaman tegese kang den jinakno bidalika kan mengkono-mengkono lafaz Allah. La, iku ora bakal, ya ora bakal ning masa lalu, ora bakal ning masa depan. Waya kurulan komentar utawa ngucap sapa alinsanu manusa. Manane manusa temungkiri ail mungkiru tegese sing ora percaya libati maring tangi sanga kubur. Wane Ubay bin Khalaf. Awil Walid bin Mughirah. An-nazilu ingkang tumurun fihi ing dalem mungkiru libati, fihi fil mungkir libati apa ayat. Ngucape ngene aiza mitna ana nalikane mati kita bitakikil hamzah ini asaniyah dadi waca aiza wa tasjilan tasib nasilno hamzah wa idkhali alif nang ngebon alif bena hamzatil ula biwajhiha manane hamzah tisaniyah lan ula aiza biwat hayha lan wajah lorone idkhal hamzah wa bainal ukra lan antarane sing dia wa jamil idkhal ing kirang setunggal kira ma'aiza mamito ana nalikane mati sapa ingsun la tafal proju ana to bakal dentano ingsun hayan kali urip minal kubri sanging kuburan kama yaqulu kaya oleh komentar oleh ngucap sapa Muhammad bin Muhammad falistifam mongko istifham utawi istifham di makna nafi lan maknane nafi ela ukia tegese ora bakal diuripno ingsun badal mati sawise mati iki pengucapane tiyang kafir wa ma temawi zaidatun zaitali ta'kidi krana kidi wa kadha kaya mungkin ziyada li ta'kid alamutillah warud dalan den tentang to den tolak apa qaulul mungkiri bil ba'si utawa warud dalan den tentang apa alaihi ala qaulil mungkiri bil ba'si bi qauli ta'ala lan dewa ta'ala awala yasuru insan
Awala kurono tora eling sapa linsan manusa to awala yadzakaru ana tora eling sapa linsan manusa. Kira kita awala yadzakuru linsan. Asluhu te asline yadzakaru ala hadi kira iku yadzakaru. Ubtilat diganti apa tau tak dalan ing dalok tuhimat lan sing menapa. Tak fizali ing dalam dal. Ubtilat ta udalan wa tuhimat lan di menapa dal fizali ing dalam dal. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'at arfuha te tinggal ikilah ibdalu tak manjane diwaca awal ayat kurwa sukun dzali lan sukun dzal wa fi qira'atin tarkuha wa sukun dzali lan sukun dzal wa dhamul kaf lan dhamai kaf jadi guru anna khalaqna ana ing satemene ingsun apa khalaqna gawe sapa ingsun duwe ing manusa ning kabeh sanging sedurunge iki tawalam yakulan ora ana sapa manusa kusean iku perkara babar blas. Faiz tadalu moko digawe dalil apa bil ibtida iklan ibtida kawitan gawe digawe dalil alali adati ing atase mungkine balekno. Nah zaman rono wae iso digawe apa meneh wis ana materine malah gampang. Ana bahane. Fawarabika moko dim pangeran sira lan asyuran lahu. Yektine bakar giring ingsun hum ing wong akeh ilmu kiri nanti ingkang ora percaya kabeh lil ba'di maring fa. Wasayatina lan pira-pira setan. Enak mau tegese ngumpul ingsun kulan ing kabeh minum sange manusa lan setan. Wa syaitanahu lan setan-setane kulan. Tak kumpulna fi silsilatin ing dalem siji belenggu utawa siji rantai. Semalanut dironahu moko nuli bakal nekano ingsun ing kabeh setan tak balane kaula jahanam ing seputar jahanam. Min kharijia sang jabane jahanam oleh tak tekakno jisian hale wong sing ngesot ala rabbi ing atase dengkul. Jam ujatin wasu jusuyun au jusuyun min jasa yatsu au jasa yatsi luhotani sumalanan si anama konuli bakal jupo ingsun mingkul lisyiatin saking saben-saben kelompok firqatin minhum kese kelompok ayyuhum utai dine firqau asad dulih banget apane ala rahman ing atase Allah ingkang rahman apane itian wanine jaratan tegese wanine jur'ah utai jar'ah bener jar'ah sumalana mongko nuli utawi ingsun Allah alamu dat sing wis pirsa biladina kan wong akeh bumbang teladi iku awal luwih berhak. Bumbang teladina iku awal luwih berhak biha kelawan jahanam. Ahakku tegese luwih berhak bi jahanam kelawan jahanam. Maknane ahakku ail asad wa ghairuhu minhum sing banget bantahe ning ngene jahanam. Wa ghairu lan asad minhum dibanding wong akeh. Apane silian apane mlebune dukulan tegese mlebune wahtirokon lan kobongi. Para dawuh mongko ngawit li sapa ingsun bihim klan alladzina hum ala biasilia. Wa asluhu ta'atini silia, suluyun min soliya bikasrilam fatihya soliya madine soliya ya. Madine silia terbijamakno adan fuulun. Bikasrilam soliya wa fathha lan fathailam. Wa minkum lan ora ana setengah saking sira kabeh mamingkum ahadin ing siji lawari juga kecuali liwat ning neraka dafil jahanam tegese sing bakal di jahanam kana ana apa urut ala jahanam ya kana ana apa urut ala jahanam maksud liwati neraka ala rabbika ing atase pangeran sira iku hatman iku mesti maqdiyan tur wis diputusno manane hatamahu tegese mutusno sapa Allah ing urut ala jahanam wa qadala sing keputusan sapa bi bil urut ala jahanam. Lair iku ora bakal ninggal sapa wae ing hukmal qadha wa ing hatmam maqdiyah. Sumanunji. Nak kira kita sumanunji wa fikiraatin sumanunji. Sumanunji mongko nuli nyelametno ingsun musaddadan nunji wa mukhafafan sumanunji. Alladzina ing ngake takwa kan padha takwa sapa ladina alladzina takwa. Manane medeni sirka ing sirik wal kufra lan kufur. Minha tak selametno sangka neraka jahanam. Wa nadzaru lan ninggal ingsun. Nah iki termasuk ibadah Imam Suyuti. Pokoke sampean percaya mawon. Dadi maknane takwa teng mriki menghindari syirik mek kafir. Wa nadzaru lan membarno ingsun zalimin ing pira-pira wong zalim. Wong zalim sapa bisyirki kelawan nglakoni kemusyrikan wal kufri lan nglakoni kekafiran. Terus nak maksiat ageng niku ora sampai berstatus zalim. Nggih teleponan rokok tapi gak jero-jero. Pihak buatan tenan buatan guyon. Jadi maksudnya nafsiri takwa ini wedi syirik lan wedi kafir. Nafsiri zalimin buatan maksudnya bisa gede namun bisyirki wal kufri. Namun bisyirki wal kufri. Pihak yang dalam rokok jahanam sisian hale gesot ala rokbi atau ala rokab. Terserah rokbi dari rokab dengan jamak noting protami. Yang atasnya dungkul. Baida tuska alih.
Pun kula terangaken. Aniki dalile ahli sunnah wal jamaah lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina napa. Terus niki rungokno ini ndak usah tersinggung. Misalnya sampean punya paham yang beda dengan yang saya jelaskan, enggak usah tersinggung. Nak salah ya tobat, nak bener ben tambah mantep. Aja wis salah. Nak diomongi malah apa? Tersinggung, parah. Terus ngeten iki dawuh Allah Taala niki boten gawe-gawe. Terus donya niku wonten niki donya. Sing kula nggone niki napa? Donya. Jeng ben niku sause kiamat namine akhirat. Kula baleni. Sing kula nggone panjenengan saiki wis diutang di macam-macam di kasus macam-macam. Niki jenenge napa? Terus setelah kiamat itu namine napa? Akhirat. Terus ana wa ma bena zalik. Ana wa ma bena iki disebut alam napa? Akhirat. Lah ijma'i ulama sing ngamal ra manfaat donga ra manfaat itu ning akhirat. Jadi kula boten bela kelompok tertentu. Ijma'i ulama sing ana ning Quran iku amal ra manfaat sause wong ning akhirat. Iku akhirat itu alam sause kiamat. Tapi nak ning alam barzah yaiku alam antarane donya ambek akhirat. Itu banyak ulama sing yakin ijek mungkin dikirimi dunya. Cuma kaifiah iku wong terus iki ditok darani bid'ah, ditok darani ora. Tapi ulama sak dunya sepakat, termasuk Wahabi pun sepakat nak wong ning kuburan iki iso dikirimi donga. Bukti ini ana salat mayit. Nak kiriman donga ora manfaat kan model tahlil mitung dinani itu orang Wahabi anti, tapi mereka tidak anti mujarradu kirim donga. Bukti ini kabeh mayit di salat. Paham ya? Cuma ketika model hitung dino, 40 dino itu banyak yang menentang. Itu terserah masing-masing. Tapi tetap mereka sepakat iso dikirimi donga. Bukti ini agar mayit disolati jenazah. Salat jenazah itu nak ana gunane lha apa dilakoni. Masuk kon genti bojo ape ngendi omah sing ape. Paham nggih? Abdul Rizwan khairan. Iki wajaran khairan. Ini bangsa sing elek-elek kon genteni kabeh. Mun kapok di bojo niki, mun kapok di omah niki. Mana kula nak kondongan mayit rapati tenanan, donga kabeh niku kadang ya rada kriminal. Cuma berhubung bahasa Arab, kesane tak. Tapi umpama bojone paham bengok-bengok tenan. Piye ini donga? Abdul Rizwan khairan mun gendeni bojo sing duwe apik timbang bojo niki. Maksudnya kan ono. Omah sing duwe apik timbang omah. Mulane wong kiai ngakatno nikah nek nangis mesti rapati nangis. Wong akad nikah mau guyon tok. Jadi barang sakral tapi guyon. Maka tok ngene, misale kula ngakad noroken lah. Wizawi juga ala amaraka wa bihi min imsakin bi ma'ruf atau tasrihin. Bisa. Berhubung bahasa Arab sak jajal nak diterjemah. Tak kalekno sing yo nak tepak ya terus nak tepak pegatan yo terjemah. Atau tasrihin bisa artine. Pegatan kan? Lha kowe tak kawekno nak tepak ya terus min imsakin di ma'ruf, nak ora tepak. Pegang. Berhubung bahasa Arab, Masya Allah, amin. Padahal artinya, jadi nak diterjemah, kowe tak kawek, no, nak tepak ya terus, nak ora tepak. Allah bengok, amin. Lalu untungnya wong waline ya ora paham, biasanya sekalian nabi ayat. Hadirin juga, jadi kalau tak. Mas ini parah, murung-murung kan bakat nama. Nanti min imsakin di ma'ruf ora terus, auta sering biasa. Kadang gak ulama mana nih tak serehu. Tapi berhubung bahasa Arab. Amin. Itu kalau itu nggak namanya tak ngoten. Abdul Rizwan khairan min yauji. Nak diterjemah. Gusti, jenengan genteni bojo sing langkung saya dibang bojo niki. Nanti terus lah pergi mon kapok terus. Berhubung bahasa Arab. Jadi sampean jangan ngira kalau ada ulama Wahabi maupun Syiah maupun apa saja yang menganggap donga ora manfaat agama itu tidak ada. Saya itu baca kitabnya orang Wahabi, orang Syiah, semua kitab pernah saya baca. Karena sholat jenazah itu waridah min Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam dan isinya mendoa. Cuma ketika kaifiah donga dipakemkan, ana 7 dina 40 dina ini mulai banyak polemik.
Tapi sing jelas asal tidak akhirat, ya asal tidak akhirat. Itu urung ono kepastian ndak manfaat. Mergo disebut ning alam itu disebut lahu ma baina idina wa ma khalfa. Nah iki ono wa ma baina zalik. Lah kita wis mati iku sampeyan urung tok akhirat, tidak ning alam nopo? Ya itu jenenge ma baina. Ya iku antarane kiamat ambek donya sak iki. Jadi ini ben sampean jelas. Kalau kan meyakini pitung dino 40 dino no hadis ya mau menyerah no hadis. Cuma nak kendaraan ramah saat ya mau mikir ning alam. Wis pokoke padha rano dalile padha menenge ngene padha dilakoni. Wong iku fane ya dhewe-dhewe. Nggih penggemar napa? Nek jangan nom-nom padha ra paham ya wis penting tahlil gak suwi ya wis seneng. Lalu di tonggo orang percaya ngirim itu kan masjid. Tapi nak ono tahlilan teko terus. Jadi tak tahu lah. Gus. Jenengan nak wong alim. Kulo nu gawe pinten organisasi jenengan takut sih. Cara jenengan manfaat ta ora. Wis padha kita kok mau tahlilan cara keman. Di manfaat wis mergani tonggo wis kira-kira ngono iku. Nah ini kalau cerita dalil ya. Jadi orang yang nggak tahu itu kan selama ini yang dipakai dalil tidak manfaat itu dalil akhir. Itu memang ijma' ulama nek ning akhirat ora iso dikirimi donga. Lah kok ora iso sing ngirimi lah wis mate. Ojo ora aneh kan mergo sing diarani akhirat itu bar kiamat. Lah iki jek ana najwa ma baina zalik antarane dunya ambek napa akhirat. Sampeyan kudu percaya be Quran. Ora usah fanatik nemen-nemen. Niki mboten bela-bela mboten order-orderan. Nggih alami kalau sebagai wong alim nerang niki. Ada sesuai buku pembelaan terhadap dalil mboten purun. Lho urusan ilmu, urusan. Ini kalau baleni malih ya. Jadi ndongakno mayit mesti manfaat. Cuma sing waris sing mesti benerin pancen salat. Soal hitung dina 40 dina urusan masing-masing. Yang biasa tahlilan di dimen tanggung jawab ning pangeran, sing nentang kita menjawab ning iku urusane dhewe. Tapi sing paling wajib tanggung jawab sing sering bersalam tempel iku mesti iku. Nah sing liyane penggemar to. Ora kena hisam niku ora karo. Paham. Lah lewat alam barzah ini rumono tenan. Tak alime Sayyidah Aisyah mawon nate salah paham. Dia ngira barzah itu enggak. Sehingga ketika ada dua perempuan Yahudiyah yang terpelajar, Aisyah itu bersedekah itu, terus Yahudiyah yang tadi bilang, ya Aisyah, semoga Anda diselamatkan dari siksa kubur. Ini hadis Sahih itu di Bukhari ada. Aisyah tersinggung. Bagaimana mungkin Anda mendoakan saya selamat dari siksa kubur? Siksa kubur itu tidak ada. Yang ada hanya dunia dan akhirat. Jadi Aisyah saja pernah berteori demikian. Yang ada itu hanya dunia. Setelah si dua Yahudiyah tadi pulang, Rasulullah rawuh. Ketika Rasulullah rawuh dikonfirmasi sama Aisyah, ya Rasulullah, apa betul di kuburan itu ada siksa? Nanti setelah itu dapat wahyu dari Jibril, dawuh pangeran, ono mat semenjak itu Rasulullah isti'adzah min azabil qabr. Terus dipakai sause innaka hamidum, kita wa ini auzubika min azabil qabr wa min azabin. Itu menunjukkan azabil qabr itu belum azabin. Nah, jadi tahu sebelumnya dia masuk neraka itu juga siap-siap ngadepi siksa neraka. Oh, min azabil qabr min azab. Itu buruk macam-macam terus. Corok dia lihat cerita dari labangnya tak belarak-belarak. Ada kancaku malah seneng gue lagi. Kok aku buruh si rai coba deh. Ngapa? Ketemu cangkem melek. Seneng aku kesana. Labangnya tak belarak-belarak. Mulanya gede lagi. Lah kok ada kesepitan gede. Ini gede ini kuburan sini kan. Mana sing repot nak labangnya cilik. Kita mlebu dan dindi. Mergo nak gede malah napa? Foto coba. Jadi kata kiai itu niatnya meden-meden, ini malah di logika sing. Makanya wong wajan kudu ya gitu lah, di ilmu wajan butuh didialekkan. Lah apa mau nih gede-gede barang? Mau kasih sih orang orang kubedi barak-barak ya orang. Kalau sini lapo nabi bakat barak barang.
Mungkin anak basa Jawa. Jadi kadang dia itu berlebihan caranya dia gambaran. Akhirnya orang ngandel kan, mereka berlebih. Pokoknya orang siksa. Kukuk mungkar nakir, wajur loh. Sawalang-walang. Walang gede lebih. Pokoknya dari ajur, sawalang-walang. Pokoknya anak siksa. Boleh kita penting semua wamin ada bil. Itu wama kena. Itu jelas dengan tafsir ini. Ma yakunu min hadzal waqti ila qiyamis saah. Ini dawuh Imam Suyuti. Imam Suyuti orang Muhammadiyah, orang PKS, orang Wahabi. Mboten iki ben ngerti, kalau teori Barzah itu ada mulai dulu dan tidak ada ulama Wahabi sekalipun yang menentang manfaat itu. Itu catat. Saya sering baca karangannya. Enggak ada karena manfaat itu jelas karena semua orang Islam di dunia melakukan sholat. Ya. Padahal uangnya wis mati. Kalau karena mati sudah tidak manfaat kan nggak perlu sholat. Kami. Kan selama ini alasannya wis mati, ra iso kok ngamal. Lah buktinya wong mati disolati. Mau diajak no proposal mau bentuk ini diganti macam-macamnya apa. Tetap semuanya ijma. Karena masih di alam. Lah semua dalil tentang yang tidak manfaat itu ini ning alam akhir. Nah, akhirat itu sausnya terjadi ini kiamat. Jadi pentingnya ngaji ke wong alim. Jadi roh duduk persoalan. Roh duduk apa? Persoalan. Ini bukan firqah-firqah asal beda sepakat. Tapi saya ning alam baris. Jadi jadi segini ngamal asal mati ini Islam. Ya asal mati ini apa? Kalau buatan sakit diminati dengan pikir. Kalau wonten tiang nakal preman, tapi mati ini iman. Wong niku nggih preman paling populer, namanya Harun di masjid-masjid dan di musola. Lah kok boten misalnya preman mati, asal Islam syarat Islam. Itu juga mewakal koyo preman, waduh, akhirnya mati ini pas mati. Cukup jadi wong nakal. Wae kiai mesti jadi wong nakal contohnya dene. Jadi dia juga teladan be pengiran lho wong dolan nakal mergo kowe contohku. Iku jentok peluang dan sesuatu kok dia rata-rata buat tidak dia rasane dene. Dibocor. Contoh, masa dia mati nih iman. Lagi nih mati nih iman, jadi peluang berguna kok. Jadi kemangane pertama wong sing kecelakaan mergo numpak sepeda motor Jogja iku ndadekno wong sak ndunya. Hati-hati nak numpak sepeda motor. Dia jadi korban pertama. Sopo sing roh dirine pengiran. Wae ora ono. Mane wong Islam bodhi ngopi gak nyebut gatel. Jadi wong nakal-nakal populer di masjid-masjid. Ayo kiai sapa sing ora tau nyebut dinten. Itu contoh terus. Cuma sayangnya dia kan mati kafir. Akhirnya nggak manfaat. Umpama dia mati nih Islam untuk di peluang masuk. Ini penting zaman roh. Jadi asal mati nih Islam. Sebab itu orang kaya balik mengguri. Imam Suyuti nafsiri zalimin sing mati kafir. Jadi itu binafsil Quran. Kafir Quran agar innal ladzina kafaru sing ora diharapkan sing wa ma waru kufar. Jadi wong kafir dan mati dalam keadaan kafir. Itu di Quran mesti ditakhidna wa ma warum kufar dan mereka saat mati juga dalam keadaan. Terus kalau dene ngaten to. Iki penting kula aturaken. Alam baca kok boten enten sepuluh. Wong Nabi Adam nganti saniki ya kiamat ya. Ini rumono tenan, bahwa teori saya benar. Nabi Adam nganti saiki kan kiamat ya. Gitu. Nah, mereka itu belum mati betul. Kalau belum mati betul itu masih bisa dihidupkan. Ini bukan bakat berdua atau wewe atau setan bukan. Bakat yang ono hadis. Buktinya ketika Nabi Muhammad untuk sholat zakat, Nabi Musa protes. Kenapa Nabi Musa itu protes? Mereka di alam akhir, jadi masih bersentuhan dengan alam dunia. Pada Rasulullah Shallallahu Alaihi itu bukti bahwa alam barzah itu beda dengan akhirat. Buktinya masih bersentuhan dengan itu. Oh, nah soal tinggal mulai ketemu kali Joko itu urusan tinggal naik. Buat yang mana hadis ini, orang kapan terus mau dewi. Dia bersuara nanti ketemu Bang Niki Sultan Niki wah. Nah, para pembuat cerita Dewi ya repot. Waktu kita ketemu kali Joko, kita ketemu Nabi Khidir, kita ketemu Prabu Sopo. Wah ya repot. Bukan kita namun cerita tentang hadis.
Semua hadis saya sepakat ketika Rasulullah untuk wahyu seket sholat. Ini tentang keberatan. Nabi. Itu hadis sahih apa enggak? Sahih, kan mutawatir. No? Kenapa kok masih bisa? Karena Nabi Musa belum di alam akhir. Masih belum di alam. Masih ada hadis sahih lagi ketika Rasulullah haji. Musa itu ganteng. Kalau asdi sanu akhirnya. Musa itu ganteng kalau asdi sanu. Wajahnya kemerah-merah. Maka Nabi kalau haji, beliau pernah haji, ketemu Nabi Sinten. Jadi Nabi nanti tawaf, dia ketemu Iblis, Dajjal, dia ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi. Sampai rasa takut. Jadi Dajjal orang nutup Ka'bah, pokoknya jika tahun hadis itu Dajjal, itu tawaf. Nututi Nabi Sinten. Kita ganteng, kita picek, kelak, picek. Ngono keriting barang sifat. Nabi tak tahu karena nyibati Dajjal, jadin, kototin, keriting, tapi keriting kaku. Nah, keriting kiruknya nama bener. Jadi jadin itu keriting, kototin. Jadi sifatnya keriting, terus picek, melipat kita. Ini dalam gambaran surah itu, ngejar Nabi. Ketika Nabi tanya Jibril itu siapa itu Isa, langsung elek itu jalan, no? Ya bolak-balik tadi karena Nabi Isa masih di alam. Paham ya? Jadi ono lagu ma baina idina wa ma khalfana, ono wa ma baina jadi jelas ini. Ono dunia, ono akhirat. Nah, akhirat itu bar kiamat. Ya bar napa? Nah, pas mati nganti kiamat itu jenenge wa ma baina. Itu rasa bela-belanan kelompok tertentu buatan lagi Quran. Jadi kita butuh yakin ana wa ma baina disebut min adabil. Dari itu yang disebut ning Quran annaru yu'aduna 'alaiha biduwa wa ashiya wa yawma taqumus ta'alaki adkhilu ala fir'auna asaddal. Jadi an-naru yuraduna 'alaiha hujuwa wa ashiya. Fir'aun sak bala-balane saiki mau disiksa tapi mau dingetok. Yuraduna disiksa tapi orang teman-teman mau dingetok. Mergo nak pangeran siksa tenanan ya ora nduk salah, wong ora kok akhirat kok disiksa. Piye wae lagi prosedur siksa alam bar. Jadi ku ayat paling jelas an-naru yuraduna 'alaiha hujuwa wa ashiya. Jadi Fir'aun saiki sak bala-balane wong salah bedino di nget ambek neraka. Tapi orang tenanan. Mergo wong ora oleh mlebu neraka saiki, paham? Mergo orang napa? Akhirat. Jadi cara prosedur wong kaya lagi wayo mataku musa. Nah kiamat itu terjadi lagi adkhilu ala fir'auna asaddal azab. Lagi Fir'aun sak balane dilebokno neraka. Ku jelas berarti ana alam sedurunge akhirat. Iku alam di mana wong nakal-nakal disiksa di uraduna 'alaiha huduwa wasi. Paham ya? Lagi kon awet akhirat nawa adkhilu ala fir'auna asaddal. Jelas ya terus. Wis jelas. Jadi kowe kok misale lan wong mukmin yo ora disiksa tapi yo nikmati ora maksimal kok ning suwarga. Kabeh hadis sahih. Ini ruang anak kafe hadis sahih tentang nikmati wong mukmin mau kontur tok. Neng alam, umpama neng akhirat swarga, nikmati mau jari ini 100 mangan. Tapi nak nikmati alam barzah nek hadis mau ketika ditanya lulus, nah kowe kon jadi mau sing tok siksa ya mau trimo wae enggak maksimal. Sing tok nikmat ya mboten napa maksimal. Disebut wama baina. Eleng-eleng ya terus alam barzah itu binasil Quran. Ya binasil Quran. Itu lagu mabena idina wa ma khalfana wa ma bina. Paham ya? Terus ada alam itu. Cuma gini wow pola ini pun padha ora roe wae pokoke saya iki yakin ana siksa kubur ana mahimal kok. Rasane piye ya mati. Ayo dijajal, paham ya? Terus dia dirasakno. Tapi ora kok ngirimi surat, dituruti malaikat. Terus niki wau kalau balik ini keterangan wau. Niki termasuk konsistennya Imam Suyuti sebagai ahli sunnah wal jamaah. Beliau nafsiri sumarunat lilladzina taqaw ay syirka wal kufra minha.
Wa nazaru zalimin wong zalimu bisyirki wal kufri. Terus kula suwun niki sampeyan nampa dados wong khawarij. Wong khawarij itu nafsiri wong zalim wong sing wajib sek digori makali. Semua kesalahan disebut misalnya wong tahu zina, tahu mateni wong, tahu nyolong, tahu korupsi, itu zalimi. Nah, zalimin rokok selawase, itu cara wong khawarij. Nah, cara Ahlussunnah wal Jamaah selagi zalimnya itu tidak kafir, tidak syirik, kategorinya tetap tidak zalimi. Mau disebut mujrim, mujrim itu orang dosa. Tapi tidak sampai orang nopo kan? Mereka khawarij itu ngel-ngelo malaikat tenang. Dia udah pendapat kan yang ditakoi ini debatnya ini rumah orang tenang debatnya tokoh Ahlussunnah ini cuma Musa Al-Asy'ari di Ongkoar. Menurut Anda orang mukmin yang fasik itu tempat di mana? Ya ada tempatnya sendiri. Si Khawarij ini ngalim. Orang mukmin menurut Anda di mana? Di surga. Orang kafir menurut Anda di mana? Di neraka. Kalau yang mukmin fasik pernah zina, pernah bunuh, pernah korupsi, pernah macam-macam, ada tempatnya sendiri. Menurut Anda. Tapi juga kan hanya ada surga dan neraka ya pokoknya dibikinkan tempat sendiri. Arab yang tidak beda lagi masih mendingan di Arab pokoknya dibikinkan. Jadi akhirnya dia bingung berpendapat itu. Waktu debat mana Ahlussunnah Mu'tazilah bodoh nganggur ya nanti mau parah nanti. Nanti mau kelola setuju. Bolehkah mengatakan saya mukmin insya Allah? Saya mukmin insya Allah. Rata-rata ulama bilang boleh. Alasannya nak kowe ngaku mukmin berarti padha karo kowe ngaku ahli swarga. Karena wong mukmin mesti mlebu swarga binasil Quran. Tapi nak muni ana mukmin insyaallah, aku mukmin insyaallah. Kesane kan nggak yang iman, ya mukmin insyaallah. Tapi ada mengatakan boleh alasannya mungkin kualitas iman kita tidak ndadekno kualitas iman sing ndadekno mesti nopo swarga. Jadi akhirnya ulama ngopo debat masalah boleh enggak mengatakan anak mukmin apa? Nah, cara kula boten nang. Pokoknya nak kita takoki agama mau Islam, iman. Bener ta ora rondo tapi iman. Pokoknya semuanya udah mulai insyaallah. Karena kesannya kan barang yang begitu jelas, Anda ngomong tidak. Kata kula ngaji sore wau. Jika Anda bisa yakin seyakin-yakinnya 1 ditambah 1 adalah 2. Kenapa Anda tidak bisa yakin seyakin-yakinnya kalau makhluk pasti ada khalik? Global ini balik. 1 ditambah 1, 2 itu kan tidak kelihatan. Tapi kamu yakin seyakin? Kenapa Anda tidak yakin seyakin-yakinnya ketika dibilangi alam ini ada yang menjadi? Jadi saya ini, buat anggap waras seorang misalnya, tidak bersiji, insya Allah, loro tambah loro, insya Allah, kekal. Sesuai Allah, lah saya mukmin insya Allah. Lo artinya iman kan yakin nak pangeran Allah, gitu betul. Berarti la ilaha illallah insya Allah. La ilaha illallah insya Allah. Jangan kabeh kiai tak umatnya. Saya pernah ketemu kiai tawaduk gitu. Soalnya kalau dia status iman kita kan tak mesti. Wah nak angkang rokok bah. Wah ketemu pulau dengkel. Tidak bisa. Dalam kepastian hukum harus jelas. Soal konstitusi saja harus jelas. Pak UHP saja harus. Masa urusan iman nggak jelas? Belum gitu. Sampean muni mukmin artinya kan yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Berarti kalimat tauhid kan bagi kita begitu jelas. Tapi mbok tambahi. Ngono kita ngemel, mudut sarape. Bener-bener. Kalau cara sing aran sik urip tak porotas kan. Karena rasa khawatir kalau kualan, buat ulama era popo, juga sampean juga lama elok. Yang anak ini kok nuruti cangkem elek, juga foto taruh guyonan anak tapi ini nyata, guyonan tapi nyata. Ya ada seorang kiai rondo aja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Allah sampai taala warahmatullahi taala. Jadi tok kiai sidik-sidik ada hadisnya enggak? Kan hadisnya kan warahmatullahi. Waktu dia lebih dah. Assalamualaikum warahmatullahi tambah ta'ala. Malah parah meneh kok. Salah malah dia beri tambah ta'ala. Wabarakatuh malah parah meneh. Niatin lurusno tapi luwes. Lah ya ta'ala kan tak kalimat dia malah beri tambah ta'ala. Jadi wong ora terlalu asobiah malah naik. Terlalu asobiah malah napa?
Iki pertama kan assalamualaikum warahmatullahi taala. Dene mangkel ana taala iku mangkel. Mergo dianggap ora ono sunnahe Kanjeng pas wae di logiran pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wa barakatuh. Malah parah sampai tanpa barang. Ya cuma gara-gara apa atau nganggep PPI Allah itu tawadhu terus sampai kalimat iman ditambahi apa-apa. Nah kalau pulang ya saya mukmin. Tapi kalau bilang Anda mukmin berarti Anda pasti ahli. Ya tidak apa-apa kamu semuanya saya bilang mukmin. Berarti suatu orang pokoknya aku ngomong. Aku iso yakin nak dapat di mesti loro ya aku yakin nak alam raya ini mesti ana singgah. Nah dari sini maksudnya benar sing diarani itu wong sing nglakoni kemusyrikan atau kekah itu dalam bahasa Quran. Nah sama nangklep karena wong Cina mateni wong korupsi wong maksiat iku jenenge wong bodho. Nah dalam bahasa Quran wong nopo? Saiki ana wong yakin nak racun niku mateni madhar. Dene yakin, sini racun mateni. Ono pakanan sing ana racune diundi. Iku mesti kapuse ora. Utawa nekat kemungkinan roh kita ini apa? Itu istilah Quran dalam bahasa gitu lebih dikategorikan wong bodho. Disebut amilus sayiat bijahat lagi. Ya, amilus sayiat apa? Bijahat. Jahala itu bodho. Nah ini terus jadi polemik antara ahli sunnah, khawarij, mu'tazilah mas. Tapi kalau suwun mungkin ngajine tafsir Jalalain wis wae sakniki derek tafsir Jalalain mawon sing diarani wong zalim bisyirki wal kufri. Ya napa bisyirki? Itu mah sampean wis masih kemarin roh. Wow, kan kecemplunge kan juru-jurunan lho jare. Ngendikane pangeran kan aku roh ndi sing paling pantes jero ning neraka. Kalau jare Abu Hurairah ngantos saking Nabi pokoke wong pasti ceblok nang neraka. Ku wingi ceblok nganti tok kok ri jahanam. Kok iku telenge neraka niku 70 tahun. Pon eling-eling dadi munggah itu gak kebayang. Sampeyan diceblokno, iku nganti tok ngisor. Iku ngenteni pinten? 70. Iku maksudnya Allah luwih pirsa sapa sing paling dulu. Ya, nak kowe rada iman terus rondo bulat di paling sak meter jebloke lho. Ana sing 2 meter, ana sing jebloke ngantos pinten? 70 tahun. Termasuk yang pindah munafiqin nabi darul asfali. Nah, itu jebloke pinten? Itu. Wis ora kebayang. Makanya kalau setuju model Abdul Qasim Al-Junaidi ketika dia ono maca Yauman Nasrul Muttaqin ila Rahman. Wong-wong takwa itu ben digiring ning Rahman. Aku mau digiring ya. Kena apa ya Abdul Qasim Al-Junaidi? Aku sampai pengiran, jadi aku ora ngalami digiring. Digiring nak runtuh, aku stok. Ya ono wong judi parah ngomong saya naik dhewe. Ya dene alasannya jelas. Orang-orang sufi itu kan saking dekatnya Allah itu dia sudah ma'allah. Sudah apa? Sudah saking dekatnya dengan Tuhan. Lah orang-orang yang ma'allah itu fi maq'adi sidqin 'inda malikin muttaqin. Jadi ini saking parake pangeran jejer pangeran. Lan nek ana muttaqin digiring ning Allah dan aku mau digiring. Lah aku sawar. Aku sawar. Nah digiring kok adoh didekatkan apa? Jadi Abdul Qasim Al-Junaidi kau gak melok kok. Rumah sana ngomong kan dekne dadi wong dolewo ora maksudnya aku apa? Wes awak iki. Innal musafir jadi fi maq'adi sidqin 'inda malikim mustaqim. Jadi kalau suwun di masalah keyakinan kelompok di monggo tapi sing jelas sampean kudu yakin alam barzah itu ada. Nggih. Alam barzah napa? Sebagian ayat disebut wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'ats. Jadi wa mi waraihim lan sak ngarepe alam-alam dunya menuju kiamat ono alam napa? Alam barzah itu batas akhire ila yaumi yub'ats. Nganti ngenteni terjadine kiamat. Itu jelas ayat yang begitu sharihah. Nah akhirat di alam barzah itu beda. Yaitu akhirat ngenteni ila yaumi yub'ats. Eling-eling. Padahal mari kita ini sudah sentimen firqah, bukan ada firqah firqahan. Kalau ngaji itu jujur, kalau ada kepentingan apa-apa, pokoknya nak cara terminologi ini Quran hadis itu dunia, gaza, akhirat. Lah kabeh nas amal sing ora manfaat itu paham ya?
Eleng-eleng nak barusan masih mung. Soal kiai yang terserah macam-macam. Misalnya orang-orang Wahabi itu tidak percaya hitung dina ini matang pulau dina ini, tapi percaya sedekah. Alasannya sedekah itu hadisnya mutawatir. Kenapa? Yaitu ada seorang perempuan tanya, ya Rasulullah, bapak saya itu meninggal tapi belum sempat haji. Belum sempat apa? Apakah saya menghajikan dia? Kata Nabi, andai kan bapak kamu punya hutang, apa kamu sahur? Ini rumah tenang ya. Kata anak itu, iya. Iya ya Rasulullah. Begitu juga kalau dia hutang haji, ya harus kamu sahur. Fadenu wa ahakku bil qadha, utang berpengiran wajib. Saya ini pertanyaan ini, bapak amit mati terus diutang. Umpama mbok sahur kuwi ra manfaat, lha opo dikon? Nah, berarti statusnya bapak tetap gue. Tapi kabeh ijma' ulama lewat dewe Nabi wong diutang nek ditawar anake melok bebas. Padahal bapak wis mati. Jadi masalah kita kan nambe ono tahlil macam-macam lebo iku samu golek-golek ono hadis. Tapi mboten niku lah. Tapi nak ulama tak donya termasuk Wahabi sekalipun itu kalau masalah utang sedekah nu ijma'. Kabeh itu di sarahnya Bukhari. Semua ulama tak donya ijma'. Karena itu hadis sahih dan mutawatir. Kenapa kok mutawatir? Karena pertanyaan itu di depan umum pas Nabi Haji Wada. Itu semua ulama mencatat Haji Wada itu minimalnya ngikut itu sekitar 12.000 orang. Dan Nabi tanya jawabnya di depan umum. Pas itu di depan apa? Umum. Sehingga mutawatir. Ya Rasulullah, bapak saya ini sudah meninggal. Tapi ingin haji. Apa perlu saya hajikan? Kata Nabi, iya. Nanti kan bapak kamu punya utang, apa kamu bayar? Kata anak itu, iya. Ya begitu juga utang Allah. Fadenu ahakku bil. Padahal si mayat ini kan sudah mati. Utangnya oleh disaur. Nah, gara-gara hadis itu ono terus niasno. Nah, bapak dhisik ngamale pas-pasan kan mbok kirimi ngamal. Nah, dhisik ra sempat di masjid mergo melarat saiki anake wakaf atas nama kakak. Lho kias ngene iki mbok salaman teman-teman yo kowe keliru wong piye wae asal usule ono. Ono maket ale karo bahasa usul fikih ono apa? Lagi dek bapak melarat dia anake sukses. Atau aku kepengen wakaf masjid, orang kesampean saya tak wakaf, atas nama. Karena yang disebut Nabi itu haji dan utang. Nah haji dan utang itu ada ulama mengatakan pokoknya semua kebaikan. Cuma delalah dalam konteks tanya jawab dengan Nabi yang disebut. Tapi kan kamu bisa meneruskan, misalnya bapak merasa sempat wakaf tanah masjid, Gusti ini kalau wakafnya atas nama. Terus diperkuat lagi hadis udhiyah yang di hadis sahih hadis nopo. Rasulullah ini nyembelih wedhus ini paling wedhusnya bagus-bagus. Ketika nyembelih pertama Bismillah an ali baiti ya Allah ini sebagai korban keluarga saya. Artinya keluarga ya anaknya istrinya. Yang kedua nanti kita ya Allah malah kira korban. Nanti melarat-larat terus ana Bu. Nanti kalau sering gak pulau itu nggak tahu nih korban, tapi perasaan pulau sering rugen sering musuh. Kusim korban ini kan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus yang satu di sebelah Nabi, ya Allah ini mewakili semua umatku yang gak kelar. Jadi nak wong kelar korban malah korbani dewi, nak tidak kelar korban malah mun dikorbani jinten. Jadi kira-kira yang luwih mandi mungkin. Lalu pun hadis yang satu ini untuk umatku yang gak kelar. Nah, alhamdulillah jadi saya ini foto-foto. Paham ya? Yang mati di sini gak tanggung-tanggung sini. Nah tentu tidak semua orang menangi Nabi. Nyatanya bisa tergantikan. Akhirnya banyak ibadah-ibadah yang boleh diganti. Ini ngiling-ngiling itu tadi misalnya haji yang ingin mati oleh kaji amanah. Oleh kaji nopo. Jadi dari peristiwa hukum ini akhirnya melahirkan kaji nopo amanah. Dan alhamdulillah juga kaji juga nopo. Mana pemberi minta 6 juta. Adegan pulau 6 juta. 6 itu. Ini 6 itu. Ya karena kafirian nih. Dari kancaku. Ya rapen makbul 10. Nah 6 50-50. Nah servis makbul prima 20. Ya tapi harus kurang ajar. Kalau nih dikontrol bu itu tua yang mati. Nah kaji kan 30 dong. Tak entah ini mati ini 6 juta. Parah. Artinya nak kaji urip kan 30.
sampai ini mati itu menjual. Parah. Tidak dari sekian bukti menunjukkan bahwa wong yang alam barzah itu dikirimi ngamal, termasuk dikirimi kaji. Bukti kalau kaji amat, nah, paham ya? Jadi dari sekian bukti itu membuktikan bahwa alam barzah itu ada dan masih untuk kiriman. Mana kula suwun sing wau sederenge salah paham kula suwun tobat. Tapi ojo krono atau dia ya pancen riwayat-riwayat hadis begitu. Cuma sing tukang ngiyakno teman-teman yo tobat. Wong nabi dawuhe terbatas kok terbuk yakso. Apa berlebih? Nah dari Imam Ghazali ngendikan ngeten, wong ora percaya kiat iku yo ora duwe padan. Tapi ngiyakno berlebihan jadi bentuk. Apa sakit Imam Ghazali? Imam Ghazali ora nyontok lucu. Misalnya kan Allah mau ngelarang dia jogeman munigus yang bapak bohong. Munigus saya rawleh bukannya nyadi. Pemenang nangani kan rawleh. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Wong sing mangan dunyane yatim zalim mlebu neraka. Aku ora mangan, muga kamu pilih kan gak pasangan ya iso. Lu ya cangkem elek pan apa? Ya tapi kok kiasnya ora iso. Wong wedok itu lemah, dina kawin sifat apik, kawin akeh luwih apik. Mergo nulung wong. Mungkin nak porsine 4 3 isih apik, tapi sing wong luwih sampe saiki tambah ora ngobat. Obat iki apik, tambahi sing akeh. Nara pernomo. Jadi enggak bisa kias mesti ada ruangnya, juga ada propor. Iku mau jalan jadi kias itu naik keluaran. Itu mesti masalah. Jadi misalnya Nabi mau menyebut utang, haji, macam-macam. Tapi tuan, kuwabir. Dungo, batas nama nono, mati. Kuwabir nono, gedung 5.000, 10.000, nanti. Ya ini kuwas, kalau nyebut apa sen. Payah, berkirim dungo itu. Si jeneng kita minta nak dengerin tadi. Kita, di mana? Orang paket keluarga apa paket? Terus. Aku ada kiai ini barang terus. Kita nak 5.000 ratus, mau amplop. Dan nak 5.000 ratus mau tak gitu apa? Amplop. Wah, ya nuwes kiasane wis berlebihan. Napa? Artinya berlebihan gue ora usah kedetail iku akhirnya tambah rumput. Kalau kena di orang tua mati, ketemu dengan yatim, ya sama orang tua, mau ketemu. Kalau dia ngirimi bedak ruas, dia ngomong kelaparan. Ngirimi kok bedak apa? Ngomong mangan itu berdiri, kok kirimnya bedak apa? Bedak apa? Wah, sedang mati, mati, lemah sampai. Gue setruk ngomong. Tahun pisan tuh nggak mau. Wah, mulai. Ya nang ini ya bedino, soalnya nak ngomong dia kayak dewe nabi. Yang jelas waktu itu nabi haji kan Dzulhijjah. Tanya jawabnya juga ngomong, yang disebut jelas nabi itu utang sama haji. Ya cuma itu tadi nabi terus bikin dia andi dan bapak kamu punya utang apa kamu tahu? Iya ya Rasul. Mulai terus akhirnya jadi ini, gua nggak ada orang mati. Ini tidak ada utang, saya mikir dengan bebasnya kayak gue. Lo anyaran dari kiai ini buat nanti ngomong nanti dan di juaran tuh. Biar ngelepas jenazah dia yang mesti ada lagi di Surau Pangeran di sana dia ke atas majid niki kami kata jenengan ini mana pokoknya ini kumpul di Surau Pangeran. Banyak kiai yang tanya, kenapa dengan buat nanti di kelas utang? Oh, kok semua nih gue rasa utang ya, ngeramai sok. Ebro sing ditompol, ebro wong sing ngutangi. Lo udah mulai kebiasaan terus apa sih? Orang utang mesti semangat. Kata hak agamis pura gue. Kata utang pura gue, semua nih gue. Nilai gue itu nggak nomai. Jadi semua nih gue yang utang. Nanti kalau terang, ya ini kita agak ada utang, jangan meninggal lah, orang gunanya ngomongin malah. Jadi ini aku formalitas, bisa jadi ini bukan yang tentang hati. Semua itu, bukan sing nopo. Sebenarnya kalau yang benar secara pakai itu gini, keluarga kalau suwon nyauri utang itu.
soal kok sing nyebrono kan ya karakter. Misalnya sampean ning kene wong mriki, kan utangnya mungkin ning Bantul kota, ning Pringharjo kan ning foto dole kan ora ono nekani sana. Yen nekani kanca-kanca akrab sing ora utang. Sing ora ono urusan kok. Itu akan gugur. Bukan dari rakaruan mesti ora ono 10 juta kego napa. Majis jajal galeri. Nggih iya karo tak tak. Galeri sing enggak enggak. Ora karo muni nggih lagi. Disitene. Muni nggih boten. Iya. Aneh-aneh wae. Jadi niku formalitas. Saya niku bener nek. Sampai wong mati terus akal. Saya. Itu setuju lho. Mun mayat iki saya nggih. Nggih, mesti bener. Wong tukang dino tukang mati ini nek mati ya ora iso apa. Saya sangat bagi kehidupan bangsa dan negara. Itu bener kan itu mbon. Mulane kalau ada orang mati malah mun nggih jelas saya nih. Orang terima butuh kesaksian mun jelas. Mun tak imun sakit mati ya pakai ngomong. Tak nanti itu bener kan itu kata dalilan bener. Kata golek napa? Mana ngebrono utang, nah pendapat pulau enggak apa-apa itu dilakukan, tapi jangan mengira itu bebas, terus yang meninggal banter ya mungkin barang itu, yang enggak ada kaitannya Jadi ceritanya yang sendiri, ini kalau cerita hati sama cerita luka, jangan harus percaya hati. Suatu saat ada sahabat meninggal, mboriin ngambil wong alim seneng ngaji ke utang ya, walau ya rodok tapi si akeh aset pulau, ya utang pulau ini orang anti kata, si akeh utangnya rugen ya. Utang pulau itu wali sale 2 juta, rugi 200.000, akeh rugi 200.000. Karena 2 juta saking aset pulau kan ke 0,sekian%, tapi nak rugi juta 200.000. Dikumpul saham itu 20% kuatir. Jadi ngatain Nabi itu ini kita hadis Rasulullah itu rawuh dan sahabat. Padahal dia itu orang alim. Tapi utangnya kata, Nabi tanya. Hal ala sohi hukum dainin, apakah kandami diutang? Nanti kalau bahasakan sohi, memang dulu bahasanya Nabi itu kalau bilang sahabat apa? Sohi. Jadi kan Nabi ya lucu. Mesti ini perasaan sahabat itu murid bahasa Arabnya tilmid, no? Tapi Nabi itu tidak pernah bahasakan sahabat itu apa? Tilmid. Bahasakannya apa? Sohi. Sehingga orang-orang sahabat disebut sahabat. Adanya orang lama, sahabat itu kan setara, no? Sohi maknanya kon. Padahal semua sahabat tidak punya perasaan kanjane apa? Kanjeng Nabi ya kan nggak level. Perasaannya mereka juga murid. Tapi Rasulullah itu kalau bahasakan mereka apa? Sohi. Mana istilah Quran juga gitu. Wama sohi hukum gimana? Jadi bahasa sohi itu bahasa resmi. Sebenarnya kalau perasaannya sahabat ya murid tidak apa? Ya misalnya Pak Rukin ngomong Gus Bayu kancaku yang lama apa mereka? Kok pikirannya wong konco, wong ngalime podo kan, pikirannya konco kan tak level, tak kelas kan gitu. Ya jadi kalau kan misalnya ngaku konco, aku ya. Tapi itu adabnya Rasulullah, jadi saking tawadhunya beliau bilang muridnya dong, sohib, hal ala sohibikum din, apa koncomu itu diutang. Naam ya Rasulullah, dinaroni, orang dinar itu baru 8 apa? Ya kira-kira sak jam itu 4. Game sinten 500 pokoknya sak dinar sekitar 4 nomor. Mulane nak maling diketok 1/4 dinar rubu napa? Rubu dinar ya sekitar berapa? 1. Kok nyolong iku nak sak grame 400.000, 1.000 saya lek. Mungkin ada jawab Arab kok. Nyolong nak duit. Pokoke iso diuangkan kuwi elek. Ning desa itu nak ana wong nyolong degan telu. Iku jare tukang ngangon ngelak. Padahal degan telu regane yo. Pelonnya udah tidak nyolong duit langsung rumah elek. Jadi nyolong yo lucu. Pokoknya gaya dia tapi sak dunia sepakat. Nyolong ngergak duit itu kan panas. Santri akrab. Nyolong rokok itu KF. Pasal rokok itu larang. Dia nak nyolong duit. Paham ya? Nyolong duit apa? Gasap sarong kandang itu rakyat. Terus pakai perasaan uang murah janjian itu. Kembali. Jamnya mereka lihat lalu di alaihi dinaron. Tapi Rasul lucunya ngendikan ngeten iki rumono tenan. Enggak, aku enggak mau nyolat. Tapi Nabi dawuh sallu ala sahibikum. Sallu ala sahibikum.
Karena ono kancam sholat. Jadi terus apa bingung? Rasulullah ora gelem nyolati tapi ngongkon kita. Itu saya sering ditanya orang, ini sirine nopo? Ya sirine yang Nabi itu menghormati korban juga. Ini eling-eling nak sampean kepen para pangeran. Para pangeran dimulai dari ngakui hukumnya pangeran. Misalnya kalau kita kadang utang mau tuku mobil, utang mau bangun rumah. Utang untuk kebutuhan yang tidak pokok. Tentu tidak adil kalau akhirnya kita raiso nyaur. Sementara korbannya berjatuhan. Dong gitu kan bukan adil. Nah utang gue mangan kan mungkin salah sing orang ibrokno. Tapi utang kita kan gak gue mangan. Utang gue tuh sepeda motor sing merek. Gue noto omah. Gue mangan sing enak. Berarti sing utang sing estrof. Tentu Nabi dalam ini melo sing diutangi karena sebagai korban. Sebab itu kalau Nabi belum nyolati berarti Nabi mau mihak sing utang tapi mengabaikan sing diutangi atau yang mutangi. Jika Nabi separuh sahabatnya nyolati tapi Nabi sendiri tidak mau. Nah itu terus ulama menjelaskan sebaiknya kalau ada koruptor, ada orang bunuh diri itu saat sing apik dia ini rasa nyolati tapi santri nekon nyolati. Kalau nak nyolati kabeh, untuk dianggap toleransi terhadap koruptor dan para orang yang bunuh diri. Tapi nak nyolati kabeh, yo keliru, piye wae wong Kalau ini ditanya ada kasus orang mati, gendam macam-macam, jangan nyolati itu orang. Disolati. Jangan nyolati, kak, pokoknya ketua tubuh orang usah. Itu sekitar, dari kampung saya itu sekitar 17 kilo. Itu ceritanya itu polemik separuh kiai suci sholati separuh. Memang Rasulullah itu punya, itu tadi semuanya itu umatnya. Kalau terlalu menghormati sisi saat kurban pun diutangi. Seringnya juga utang lama, ini utang apa? Lama. Itu tadi. Sepeda motor ramai mendesak, sepeda motor bangun rumah ramai mendesak, bangun rumah. Wong cilik wae resepsi ndak dapat itu. Mungkin diutangi wae atau ngentekno duit 3 juta, diutangi dia ning resepsi. Ndak dapat itu kan dulu. Dia coba ya, misalnya orang Arab yang bisa ngarap nabung tak 3 juta. Diutang pernah Pak Padi mau digo resep cinta 10. Dia sing duit 3 juta lah atau nganggu. Saking emane dia oleh boleh angel. Bareng tinggu kok tinggu utang gue resep. Coba kayak gini kan tidak mungkin Rasulullah bilang. Tentu si penghutang boleh mengutang nanti gue nopo resepsi. Kecuali utangnya gue loro, nanti kelahiran yang masih normal tapi utang nanti gue nopo. Nah ini kalau suwon, terus akhirnya hukum jadi luru, itu masyhur. Makanya kemarin ada fatwa sebaiknya tokoh masyarakat tidak nyolati koruptor atau orang-orang yang maksiat. Maksudnya pun dan separuh hukum masih utuh. Kalau melihat dia Islam tetap harus disolati. Tapi ada kesalahan yang menjadi peringatan harus separuh tidak. Ada nabi ngendikan apa? Sallu ala sohibikum. Langkau sendiri harus ada aku tak mulai belajar tidak buka, nyolati kamu. Ketika Nabi jangkah beberapa jangkah itu, terus ada sahabat bilang, ya Rasulullah, hutangnya saya bayari. Hutangnya, Nabi kembali lagi mau mensuk. Lagi-lagi ini bukti bahwa mayit masih bisa dikirimi. Jadi mayitnya jadi untuk resih dan resih pembayaran. Paham resih apa? Jadi kalau nak darani mayit terasa dikirimi ngamal teman-teman, itu berarti mengengkar cerita-cerita kasih suka yang dimiliki. Tapi kena nak niatnya berlebihan, ya overdosis mau, kayak obat. Kayak jadi cara pulau sedang Pak Tengah Jali. Kira percaya dia cuma pintu, tapi ngambak dia. Dia tambah pintu. Ini dengan yang normal-normal saja, sing nawa. Boleh kira-kira piambak, karena ini polemik ini masalah aja itu besar sekali. Saya sama itu yakin, fatwa pulau, orang dunia. Alam apa? Ya, baru setelah kiamat namanya alam. Dan semua hadis tentang amal gak manfaat itu redaksinya neng akhir. Paham ya? Nah, akhirat itu mulainya tak usah. Maka soal sampean aplikasi ini bias, pokoknya penting sampean apapun pilihan Anda tanggung jawab meninggalkannya Allah Subhanahu wa taala. Ini dawu rasa dawu atau kan dihisap. Kenapa kau meyakini ngono?
Sementing kita yakin udah pengiran wali warohim barzakhun ila yaumi kiamat. Nah istilah yang ini lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Eling-eling wa ma baina dzalik. Mun kula terusaken. Wa idza tusla alaihim ayatuna wa idza tusla nalikane den wa ta'ala alaihim ngatasi kabeh mukminin di program mukmin wal kafirin dan program kafir. Apa ayatuna berapa ayat kita menal Quran dan Quran. Bayinatin hale ayat yang jelas. Wajib hasil menjadi ayat yang jelas. Hal untuk jauh bayinat buhat. Orang mengucap sebelah ledina kafaru lilladzina amanu. Wong kafir komentar wong iman ajil fariqo ini. Utai dine kelompok loro nahnu yo kita wa antum lan sira kabeh kurun ngape apane makoman apane derajate. Manjilan ing derajate wa maskana lan panggonane sifat lan fakat. Ning koma makoman, wabi gemi min akoma. Sebagian diroah khairu makoman, sebagian khairu mukoman. Ya khairu makoman, ya khairu mukoman. Puasa dan dua api apa nih nasian, apa nih berani. Di mana nasi, tiga tinggal mana nih nasi. Nasi ini bu, panik atau pengikuti. Bahwa di anasi mustamul kaum minggon, jadi mustamakul kaum minggon kumpul kaum. Ya tak ada itu nama-nama sopong akeh tinggi sinasi. Maknanya ya anu nanti singaran sopong akeh naknu yo gitu. Panaku namung kau orang sembuh kita kerana niate mungkin sangi sirah kabeh. Kalau jauh sebuah taala wakam ahlakna. Kafiran berjaga karena ahlakna rusak sangkop jauh sebagai mengagami kornen saking generasi umatin dari umat. Minal umami sangi biro-biro umat al-madiyati kamu sliwat. Belum kamu te al-umam al-madiyah ku akan nuliate apane asa tanpa butan umai malah di dunia ini masalah prabutan umai. Yo soal wegaya itu ya tidak bisa menghadang azab. Wariyan nan pemandangannya ahsanu atau wariya emang orang yang pemandangannya lapat dia menaruh yati yang ruya pakama ahlak nasi mongko kaya oleh merusak insun yang mengakeh niku kiri meron kufri wong akeh nuli ku merusak insun hal ulah yang ngomong kul mangkana fid dolala kul ngucap sira Muhammad mangkana fid dolala man disapane wong kana ana sapa man fid dolala ing sesatan salto nek man syarat. Jawabu kamu tidak syarat itu dawuh fal yang dus. Mongko becik ndawakno to ngakehno di mana kobari lan manane kobar. Yang mudah tegese ndawakno to ngakehno lalu maring man sapa Ar-Rahman Allah sing Rahman natan lan ndawakno tenan dunya ing ya takrisihu tegese nglulu sapa Allah ing man. Wong sing ngakhiri Allah itu dalam ing dunya ya sudah. Mulai dhisik sing mimpin dunya iki ya wong kafir. Lan iki peringatan kangge jenengan-jenengan sedanten. Jenengan kadang janggal. Jare wong nak mukmin dijajeni Allah iso mimpin dunya. Nyatane dunya kok dipimpin wong-wong sing ora pati mok. Nah, sampeyan carane memahami sepi wis dawuhe pangeran wong sing sesat iku bakal dibani rahmat Allah tak jembar. Tapi nglulu, tapi napa? Nglulu. Falyam dud lahur rahmanur napa? Mas. Tetep artine wong saleh mesti mimpin itu tak sampeyan aja bayarno wong saleh mesti dadi presiden, wong saleh dibuatan ngomong soleh itu pemimpin awak itu, pemimpin kebenaran. Tapi nak sampai cara memikir, wong soleh, wong iman mesti mimpin terus lagi yang foto Amerika kok gak mukmin, Belanda kok gak. Ini cara Allah dibuatan enten. Artinya cara Allah buatan enten ya tentu. Ini rumah tenang, jauh sing aran sikap. Wong sing ora tau muka sapa, utawa ora iman be muka sapa dikuwatekno suul hati. Mereka ngeten saiki logikane gampang ngeten. Saiki misalnya koruptor bajingan itu dunyane miliar. Iku mau di muka sapakno iku mau tumpukan badang babi badang asu. Di dunia kok korupsi utawa kok dunia kok bajingan kok invasi negara lain misalnya iku padha karo. Saiki ana tumpukan badang babi sak gunung, ambek sego sak piring steril bebas penyakit. Umpama ke muka sapa milih ndi? Milih sego sak piring tapi tetap. Jadi nak kuwe rebutan dunia, mergo ora tahu muka. Mulane ketika nek pengeran, umpama dunia itu tak anggap apik lan penting. Ini pengiran hadis suci. Wong kafir ora ka ikhlasno ngombe banyu sak segukan. Dukung dunia cara ora penting ben dintek. Jadi dunia ula tadinu inda Allah jana hatta udotin. Umpama dunia itu ana nilainya itu masyaribal kafiru minhaj jar'atan Allah.
Ngombe sak teguhan mboten napa. Jadi podo, bono batang sapi wakil kaya apa kok direbutan asu, kowe yo mbok bar. Memang terjadi medikan ekstrim. Oh dunia itu kaya batang, akhirnya jiwa dunia napa? Sing seneng batang mau wah, sekinali buatan pulau ini jauh ini. Wah, akhirnya yang sekinali masyhur ngendikan, pakos tolak tuh misalkan dulu tak pekat tengse. Tapi alhamdulillah generasi tahu sekinali cerdas. Sekinali gak menangi batang gereh, paham? Dari orang lama, sekinali ora menangi batang gereh, batang gen. Kita itu rebutan tapi batang jelek kan. Jadi akhirnya orang asu, betul. Akhirnya buatan apa? Tapi nak tek aslinya ngoten, dan tek aslinya takdim ya jiwa, wala jiwa ilal kilap. Kuasi saya itu di sini. Tapi pulau buatan darah ini ngoten, soalnya pulau darah ini wow. Tapi bukangan sambil di sanggup bergerak, apa? Anggap aja apa? Bergerak itu batang, tapi halal, apa? Kita ini paling tidak sampean tahu lah. Dari kemudian nurapati silau belaya gurron nakata kalau lagi raka kalau nopo. Dan gue tidak silau ambil kekuasaan wong kafir ini. Mulai zaman Nabi dia tidak kuat. Nabi zaman Sugeng dia tidak menang. Kerajaannya masih Roma. Hanya Romawi Palestina. Ketika Umar baru Palestina yang dicengkram Romawi tidak. Umar juga gak sukses-sukses amat karena pesannya Nabi kan buka Konstantinopel. Nyatanya Konstantinopel era Umar bahkan Salahuddin Alayubi gak bisa buka Konstantin. Era ini dibuka Muhammad Al-Fatih. Ini pun apa pintu namun sekitar apa terolas nomor 6 kan Turki dibuka nomor Konstantin. Lah Muhammad Al-Fatih madzhab Hanafi mengenai saniki Turki madzhab. Jadi itu artinya di zaman Nabi Sugeng ya kuat, Umar di bosen kuat, masih tetap mayoritas diangkat. Kalau sejauh pengiran ngoten ya tilkat darul akhirah itu nas'alu halilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Jadi dunia ora bakal situasi wong Islam teman-teman. Wong Islam bisa kaya napa? Lu nak berjuang wajib, tapi kowe nak berharap poso mboten mungkin. Nak berjuang wajib kan, tapi nak poso mboten. Mulai dari guru-guru pulau dari orang Islam itu elek. Artinya elek itu berhenti ini. Kiai nak di mobil mewah itu. Saya di Innova, gue sering bawa uang. Kiai kok enak-enakan juga. Padahal si di truk di mobil Alfa itu orang yang ngerasanya. Jadi si pinter setan. Nah orang kiai ini untuk nikmat uang semangat ngerasanya. Tapi uang kafir untuk nikmat. Orang-orang yang ngerasanya. Jadi pinter setan. Jadi kiai itu. Gue nak semangat tuh hatinya aku kena opor dah. Gue ora tahu ngerasani dino, kok ngerasani. Jadi saya kira enakan berjuang rumah mobil api-apian. Padahal yang gue api itu ketemu mobil. Ya itu Innova dan mobil mewah. Innova harganya nggak tahu lagi. Kino-kino yang suka-suka itu dolanannya Ferrari ke telur mil. Itu di antaranya, dia aneh tak gudang. Ya ini dipijang terus gede-gede lah. Masya Allah, ada yang mulai kita melarat itu sendiri peradaban. Wah, berhenti segala ya Allah. Aku bilang dari. Boleh yang syukur. Dan soal dia itu misalnya salah cara mendapatkan bahwa kita guru alam, kira banget. Yang jelas, ojo muni. Mana kalau nunate kata cerita ini dan kamen dari kearifan. Ada seorang ngerasani tokoh nasional, dia itu kiai tokoh nasional, dirasani dia elek. Semua malah di sini ngerasani itu. Sesuai kiai ini tidak ngerasani tak lagi karena dia ilmunya lebih tinggi satu kelas, dia lebih suci. Dengan nanti ngerasani pendeta, nopo, rapi yang di sesemangat ngerasani kiai ini, betul nanti Dia sadar, kenapa kita yang Muslim nak ngerasani kode dia ini semangat. Atau ngerasani pendeta. Itu ciri utama wong soleh keblinger memang. Ini kemudian teman hati-hati. Ini sebenarnya soleh dengan ada si wajah melek pas ngaji baru buka. Tak tutup. Mereka anggap jagungan itu ujung-ujungnya.
Ada wong alim-alim sing kelas-kelas tinggi nak dengan seneng guyu. Tetep gue aman di mana. Lho ngono iku sing ngopo suku-suku. Ya uga lali guyon mari atas saat. Ila kasut malah jute atos. Utang elek. Lah dari kiai kok guyon terus mari ati atos dewe nabi wong tukang guyon atine atos. Ya aku enak nak rasani gak terima atos, mate. Jadi kita ini satu kan, mana-mana ini. Ngerasani Cina, yang terkaya yang beli mewara itu, ngerasani dia pinter, wall, pinter. Itu kelompok mah. Kelompok apa? Tobat. Paham itu juga apa? Untuk ganjaran, keliru. Sedengki, hati lor. Ada keliru kabeh. Kulman taraf dolalati falyam bidilahu rahmanu masjid. Falyam bid mongko ayamud dalahu rahmanu masjid di dunia set hatta idara awsiyo nalikane ngali sokongan teman berkoro. Yo aduna kang den ancam sokongan. Wong-wong kafir ning donya enak, tapi pada akhirnya sebenarnya delok apa sing dadi ancaman mereka imal ada soal kalane sikso. Kalkot dikode terbunuh wa asilan ditawan wa imma saat kalan ana kalane kiamat. Al-Mustamilah akan mengku ala nama yang atas itu. Saya dulu mau kembali sokong akeh. Jadi wong kafir nak ning dunya enak. Terus ngukur enak itu bukti benar. Ya dari wong kafir enak itu bukti benar. Buktine wong Islam jumlah. Itu sebenarnya semua pun rokok. Jadi roy itu emben. Sayangi roy itu emben. Pas saya lamu nama kok bakal ngerti sapa wong akeh kufar. Man ing wong sedua kang teman ku sarun wae elek apane makanan panggonane. Atau ben nek mlebu rokok lagi dene roh. Ternyata posisine dekne ambek wong Islam, apik wong Wong Islam itu ya dari dendam ya. Jadi tapi cuma mawon teng akhir. Kalau di zona ayat dendam. Jadi pengiran yo mengajari dendam, no? Tapi dendam dengan apa? Wong Islam zaman Arab jadi pulau diguyu wong kafir. Diruangi tidak terjadi pulau. Disebut waiza marubihim ya tahomatin. Waiza qalabu ila ahlihim qalabu katihim. Waiza ra'awhum qalu inna haula iladhum ladallun wa ma ursilu alaihim. Nah, sebenarnya akhirat wali wong sing nyenyek rugen minyak wong Islam sebenarnya ning neraka. Itu rugen hak dendame dibolehkan. Disebut al-yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang jadi sebenarnya kaya wong sampeyan marah-marah dikek kursi raja permadani ditapa ning teras swarga. Kon delok wong sing nyenyek ning neraka. Sampai rokokan iki. Kon semua di swarga ono rokokan ora apa. Jarene nang swarga ora ono. Tapi nek sing seneng rokok dari keberatan. Dari kayak itu bayang, ning swarga ora ono rokok to. Dari keberatan ya, Gus, motor itu dinyang terus. Nek gedene keberatan ning swarga ora ono. Misalnya ono kan ora apa-apa. Wong nyabu ono. Ning swarga wong-wong sing ra mau biara ning dunya sebenarnya nyabune ning swarga. Wa qamril lazzatil lisan. Nggih, tiang-tiang soleh gimana nge-flash santen. Lengge dia anharum mima'in wiri anharum min labadil lam yatagoyar wa anharum min khomrin lazzatil lisan. Jadi pengiran ngeling-ngeling ngomong sing karo wong soleh rawani dina rawani selingkuh itu pengiran ngeling-ngeling. Bukan iki babon buah pes aja. Bukan ning dunia oleh dilpraktek diwales. Sampai kita cari orang mana orang begini ini ya ada serta soleh-soleh orang tahu untuk begini. Aku naruh jadi pengiran macam gambaran sebaliknya. Jadi kita cari naruh begini sendiri. Untuk pengiran besok soleh jarang untuk begini. Orang soleh orang tahu sering gomlannya juga bisa tak hati-hati. Terus orang tahu mau biara. Nanti sebenarnya kan ngeflay. Jadi sebenarnya itu ngeflay. Jawabannya dengan keluarga sudah gitu. Lalu bener konco pulau, gak aku mau konco mbak kambing bilang yang suka. Biasa itu terus ngeplay bareng ngopi bareng. Angen-angen juga bener deh. Lalu kalau nanti ditanggapi itu, angkus warga mbak tinggal di anak tak biar beru dan perkara ini ya repot.
Warga kelas tinggi, misalnya dia nomor kiai ini kan sungkan tuh. Nomor awor nopo? Gak usah awor mawon, nak kangen sowan tapi aja usah awor. Bener tak kenapa? Ngeplay, kayak itu nopo? Nopo tuh dalil jelas, jadi orang suatu itu dia ngombe arah, dia ngikutin kata. Yang ngerjain itu orang soleh itu selorotan aneh. Soal jannatu sijnul mukmin wa jannatu ad-dunya nopo sijnul mukmin wa jannatu kemudian dikehak dendam fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi sebenarnya orang Islam tinggi wong kafir. Saya kamen sabar ae jadi bahan Allah. Wong saleh ana ora piye goblok sak belakang. Bos goblok apa? Jadul dari zaman dulu gitu ya. Dan semuanya epoch Islam. Dan wong saleh mandau to. Isa isi masjid. Dari itu kota ngalor. Wah, berono tiga dene opo astagfirullah. Orang wong sing biasa maju kan maksudnya opo? Maksudnya itu kan orang wong biasa modern kan. Padahal wong modern yo kado. Misalnya ngenteni tahun baru praktek neng jalan jadi wong soleh enak turun nengok. Ngomong, tapi dari sing praktek jalan setahun pisan harus ditinggal. Mungkin bener sing. Sebetulnya sama logika itu kalau enggak sinkron, enggak ketemu ya memang wilayah milik amat ya. Di sini dari terompat juga bangga kan. Mulai tahun baru tahun pisang kok. Dari rukun enggak tuh apa. Dia ini pas tepat 2 jam dengan jam 24 nolong. Sudah begini. Mana handor kita kan. Mbak sama tahu melo ya. Mana? Napa? Tapi dari sing mereka roh kita ya. Wadana ya. Ngurus dari cerdas. Artinya kalau jengkel sama orang lain kan berarti sama-sama tidak cerdas. Berarti sebenarnya gue oleh yang gue saya malah di amaru minal kufari nawo ya alal aro ini yang belum melsuikan kufaru makanu malah nak sebagian ayatnya cerita malah lucu meneh. Jadi kita dikonyak mau kafir. Jadi di dunia itu boleh kita akrab sama orang kafir. Asal tidak harfiah, asal apa? Nah. Itu nanti setelah di akhirat. Itu kamaran tiga izin dulu. Kayak apa? Pada tiga izin dulu itu kan dulu kancam. Sing orang berguna apa? Suatu. Bukan dong ngajak zina, bukan dong ngajak semacam-macam, bukan dong ngajak kafir. Itu terus in nahul kanali korin. Yaqulu wa inna kalaminal musofi. Ya konco kafir lah, nak mau kita konsisten ikut mazhab Imam Syafi'i saja. Pokoknya yang ekstrim itu nopo kafir. Iku bisa kancaku. Ingkit tala turdi. Kemewahe nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal. Apama nubi majidin illa maudatanal ula. Pamana nubi muad. Jadi koncone sing ning rokok dididingi. Untung aku kancanane kowe iki percaya hisab. Aku wis sing marah-marah ya aku ora percaya nopo. Terus aku saya kira di kitab di suarco. Kue ora percaya neraka, ora percaya suarco, ora percaya hari pembalasan. Saya ingin lebu. Neraka disebut kita latur di. Mah wae itu nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal. Jadi sebenarnya nang akhirat itu banyak dia. Mulane belum kadang wedi ini nang kecemplung nang iki ngono jendelane barang malah. Jadi kalau gua malah resiko. Mulai jentar kula susu warga sing tengah ya. Kowe ora sempat kaya wong kafir lah daripada resiko. Lah ning teras lho. Ngamal pas-pasan ae malah. Malah perkara. Ya tapi memang itu Al-Quran kamu harus percaya diberi hak dendam. Tapi itu sifatnya tidak kamu lakukan juga tidak apa. Tinggal uang suara terus Allah. Kalau alal aro itu nopo. Ya. Resiko. Kalau aku kan amal pas-pasan nopo. Itu nak kaya Rasulullah, jalanan rokok ewani. Nonton-nonton kan ngomong dijamin bagaimana. Awan kan nopo. Resiko jalanan reso balik ora jalan. Perkara tok nopo. Ini warga kan, di pengiran oleh ngeyak wong soleh untuk ngambil, ngerti wong soleh wedi kudu, wedi wayo, ngakoni cara kalau lewat wedi, wong soleh kari wayo rawani, zino, kawan, akhirnya konstane konco, ada kabeh wong soleh dan silaturahmi.
Tapi ya selingkuh rawani, demenan rawani, wayah gawani korbane napa? Kanca iki wong ngalor ngidul masa lalu ngantuk mulai turu. Ini kok sekolah jelatur semu ibadah maksudnya itu pelampiasane para wong napa? Sekolah. Ya sik kok tak hiburan iki. Tapi apa ya? Wong dolan kan enak, demenan damai, ketelan nih, minum lali masalah, lali kepengen ngalekno utang napa? Oleh orang diutang. Wis ra iso nyaur, wis didoso, tertekan. Wong ora soleh kan tenang. Enak wong ora soleh enak, diutang ora tertekan, ora wedi. Wong soleh ora iso nyaur, astagfir. Nah, anjing sepuro yang merosot tuh, nyaur ora di duit tenang. Maksudnya kan supaya double-double. Maksudnya ora dukung sithik sakit, wong soleh sakit. Nah, mulane walete nopo? Swarga. Walete nopo? Swarga. Kalau di kantor Madura itu wajah cerita. Pulau Nurian itu dibayangno kalau poligami itu punya istri tua sama istri muda. Tak kira itu kalau bosan sama yang tua ke yang muda, kalau yang muda bosan ke yang tua. Ternyata malah tidur di kantor yang tua. Dan ngampur endo kadang di masjid. Lah kenapa? Sama marah. Jadi poligami itu akhirnya kantor endo gitu. Dan teras masjid. Ya, bayangin kan happy, bosan sing tua. Sebelum dua-duanya bosan di musir kan. Orang soleh loro. Nah, ada pengiran itu eling-eling larang yang soleh eling. Yo, akhirnya widadari dari ini orang semuli 10. Kabarnya ya. Keyakinannya ngomong itu satu sebenarnya. Berapa? Itu loro. Mustafa ora tunggal. Itu loro. Pokoknya wati. Di cara kula ya hati-hati ya. Sebenarnya pengiran gawe gampang. Tapi kok jarene sing paling ayu ya bojone itu ndak tenang. Musuhe sithik. Dari kanca kula, wah bojoku nak ayu malah repot, ndak ora. Bisa elak kok ayu malah roh ning iki. Macam tidak ada ekstrim itu, dan kalau bisa dari ya ayu ya jumlahnya ya on, tapi sama rasa berlebihan dari panggung putih kena sum-sum malah mentolong. Ya pokoknya anak hadis ngono itu nggak baru wongnya sempurna. Apa mau gambar ngono kan lebih sebenarnya. Balungnya sum-sumnya kayak toko Joko saking, berarti kayak ngeloni kocok. Ya maksudnya Nabi orang ngono, pokoknya dari di bangku jum. Ikut sesuai cuma pakai mati, wajib hujan apa orang. Ngono aja itu mesti itu implementasi contoh dungo istri yang lebih. Berapa bubaya menongan di sini ekstrim. Ya maksudnya Nabi orang ngono, maksudnya mosok sum-sume kena didelok. Mau paru-paruan ya. Mun terus nol. Jadi jemben wong kafir lagi roh man dua syarrum maka wa aku nabo. Awanan iki sira wa aku lan lemah panis. Wa aku lan luwe lemah to luwe tikel-tikel teramanan man sar wa aku lan luwe lemah panis bintang pasutane awanan. Jadi kira-kira pasutane to balane aku menawa ibu kufar amil mukminun atau mukmin. Wajib tuntek balane wong kafir iku asaya kira-kira setan. Wajib tuntek balane para kufar iku asaya kira-kira setan. Wajib mukminin yang balane pira-pira mukmin iku al-mala alaihim al-malaika iku para malaikat. Wa itu lan nambahi sapa Allah aladina tatu ing wong hidayah iman bukan ing petunjuk. Wong sing iman mesti hidayah tambah terus. Dina lan perkara yang dilurang turun apa ma'ani ing atase mukminin utawa wong iman dina ayat yang jero ayat. Wal baqiyatus sholihat. Wal baqiyatu pira-pira ngamal sing abadi as-sholihat lan saleh. Ya ti al-baga te solihat apa aku kira-kira ketaatan tetap foto ati soja ke wong sing lakoni doa. Amal-amal sing saleh iku abadi khairun wa api indarobika mungguhe pengiran sira apane tawaban ganjarane wa khairun nang duwe api apane marot dan dadi nggon mulai. Wa khairun nang duwe api apane marot dan dadi nggon mulai. Jadi ngamal soleh kaya kowe sedekah kowe zakat iku ngamal sing dadi nggon apik nak nggo mulai sampeyan teng akhir. Iki ruwono iki.
Niki ben sampean lomo, warai ijazah lomo. Sampean nganggo istilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo niku nafas boros iki dari bojo kulo. Gus kok jenengan boros. Ya ora aku nak nyimpen duit akeh-akeh malah boros. Nanti lah sia-sia ora gunane. Nek sering tak sudah kono malah ngirit. Tapi nek tak tabung dong. Betul? Jadi kalau bahasa resminya Kanjeng Nabi ngeten niku ora tenan. Suatu saat Sayyidah Aisyah itu punya daging. Nah, kanan yang disenangi Nabi itu daging, karena beliau orang Arab. Setelah Nabi tanya, ya Aisyah, apa dagingnya masih? Dagingnya no? Itu jawabannya Aisyah, dagingnya habis ya Rasulullah. Karena sudah saya kasihkan tentang terus jawab Nabi, kamu salah Aisyah. Yang kamu kasihkan itu yang masih. Yang kamu kasihkan itu yang terus Nabi jawab, wahal laka min malika illa ma'akalta fa'abnaita, walabista fa'ablaita, watasokkata fa'ablaita. Kalau itu wakal hadis. Dunia itu mau selalu, sing mbok pangan, si dadine sae. Kambi sing mbok enggo, ya mesti dadi rusak. Sing mbok sedekah mau dadi apa? Mare wonten ulama ini saking kepingine nafsu. Upati diadus idon, adus. Ya nak ulama ana hamam permandian umum. Coba tunggu di sarungan supaya nang dhewe bawa pas nopo. Ini pas adus ini ono pakai mesin di mana? Nah, wong Arab klambine telu, klambine nopo? Wong Arab nak pakaian jero tengah. Ya wong Arab ilang celananan sarungan, bariku dia nopo. Walhasil pada mek murid-e, semruhen iku kaya wong Arab iki. Dari muridnya kurang aja. Bang kok nak beratus tak kenging mungkin kan beratus. Ngomongin ngono kok jero jeding, ngomongnya kok jero nopo? Kamar mandi. Terus ketika mbok jenengan mengke mawon tak sawise keluar saking no kamar mandi ning desa kok. Wis pokoke ana sing kok tak terangno. Bareng bagi gak ono metu. Ditakoki lho muridé, "Mbah, kenapa jenengan ndak nunggu keluar berbaju rapi baru nopo?" Wailak ya, cara wong kene jancuk pakem wailak cara lu tekem cangkemem. Sing ora rupayati sapa? Iso aku baratus ora kepengin sudah. Sanggeng soleh iso aku baratus ora kepengin. Mau mas kepengin, mau kata apa? Wong soleh iki. Maka dianggap mempercepat tabungan dari sing mbok kene wong sing akoita. Tapi syaratnya kowe kudu egois. Syaratnya ikhlas kudu egois. Mulane ikhlas itu penting, tapi sakjane rumus ikhlas itu gampang, kudu egois. Tak warai carane ikhlas. Kudu itu. Kados kula ngaten iki. Saya keluar dari rumah itu jam 5 pagi. Kalau ngaji ke Jogja itu keluar dari rumah jam 4. Masuk Jogja itu jam 3. Itu berapa jam saya perjalanan? Saya harus egois. Nah aku mikir ngamal ning rutin mulang sofa rugi ya. Gusti kula ngamal digo kepentingan kula piyam man amila sholihan salihah. Sebetulnya egois tapi egois yang syariah. Jadi misalnya kayak ngekei wong marat 10.000. Kowe nak nganggep ngekeki wong larat kuwi iso undat-undat. Mergo kowe nganggep wong larat itu untuk duit. Tapi kan kowe nganggep ini uang saya sendiri yang akan saya panen di akhirat. Berarti uang itu tidak ada hubungannya dengan si larat tadi, tapi dengan saya. Kowe yo ora undat-undat, yo gampang ikhlas karena kowe yo kepentingan diri sendiri. Orang itu kan mudah ikhlas kalau untuk kepentingan diri. Itu hebatnya Quran. Jadi meskipun nyuruh ikhlas, tapi orang disuruh pakai logikanya sendiri. Itu disebut man amila sholihan fali nafsi. Kowe ngamal saleh ora kanggo wong liya, tapi kanggo awakmu dhewe. Sehingga kita akan mudah. Nah, kadang-kadang dilatih ke sudah kok mbek wong sing ora seneng. Dan dilatih kowe suwe-suwe napa? Kadang-kadang gue dilatih. Nah, kados kula nanti niku kangelan kaya apa boten ate nyesal karena saya demi diri saya sendiri. Jadi kita warai cara ikhlas. Jadi misalnya ngekei bojo dikei bojo sudah apa ben bojo nggak iki 50.000 iki bojo rong dino. Kowe sebagai wong lanang lu gugur kewajiban nek wis ngamal 50. Jadi gak awakmu dhewe bebasno hisab sebagai kowe wong lanang ari jalur kawamuna. Tapi nek kowe demi bojo mesti gampang kecewa. Kok bojo sik merenggut gemine ora dikai. Ruwet. Tapi nek kowe egois gugur kewajiban dhewe teles. Jadi kados kula mulang kangelan yang ngoten iki. Gus, bacane napa jenengan kok istiqomah mulang, kemudi-mudi istiqomah mulang.
Misalnya kalau buatan mereka yang mulang tinggal. Dia ikhlas karena mar'amila soliham palinas. Waman asa'a palih. Jadi sebetulnya ikhlas itu bisa dilatih. Bil ilmi. Jadi misalnya sama sudah kau masjid 150 juta. Kok akeh? Akeh apaan nih? Mau akhirat selawat-selawat, tabungan lagi nabung. Kemudian aku sudah kau misalnya 10.000. Mau suarga aku gendeng tok. Nak nganti keluarga aku mau kenteng di. Kan saya ketahuan untuk gendeng. Kalau tak guys. Jadi logika nanti, kenapa? Aku sebenarnya ditulis pengirang, saya ketahui gendeng kita. Keluarga aku, kenapa? Tidak bisa. Nah itu jadi Nabi itu kalau bahasakan luar biasa disebut al-baqiyatut. Kamu salah, Aisyah, yang kamu kasihkan itu yang mana? Ya tentu kita tetap rasional ya, artinya harus sampai terus gue ngomong nanti gue duit larat gendenan tiga itu ya sini tidak rasional. Ya tidak rasional, artinya kan Nabi sendiri melarang. Pokoknya maksimal sedekah itu sepertiga. Ini saya peringatkan. Maksimal gitu, sepertiga dari aset. Jadi misalnya Rupin di desa miliar, ini masih orang arah. Ini itu maksimal kira 250. Liane itu gue keluar, itu idealnya karena Nabi dulu fatwanya ketika ada sahabat pelomo diberikan semua dari Rasulullah jangan separuh ya Rasulullah nabo pertiga saja nabo. Memang ini di bab wasiat, tapi rata-rata ulama mengiakan sebaiknya idealnya ini tetap juga. Kalau ini sama sudah tahu sama si 0, sekian sama ada sampai enggak 0,1% betul. Orang 0, pilih gawe Indonesia itu barter. Kalau kayak buang atau mau resepsi buang saya ketahui. Untuk berkat nilainya 32.000. Berarti buang kan mau 18.000. Marung halus ngono ae to. Mana aku agar orang buang tidak akan gremeng. Itu marung halus ya. Sudah marung halus sih. Iya tuh. Karena buang kan untuk berkat. Misalnya saya ketahui berkatnya senilai 35 kan susuk. Walulah. Padahal mau pun-pun ngombe teh mangan barbar. Ya pokoknya acara ngoten niku ora yo rodok marung halus ngoten mawon. Lah silaturahmi padha, misale kula dolan ning Pasuruan, saya dolan ning Bandung. Sale kate Rembang opo keren kok ono ati opo kan dibarter halus tuh. Iku rong pati ditung kena gerung selisih iku cek. Sudah kau tenan yo ning cahyaten niku, kan gantuk balesan. Nanti pertama Nabi nak muji, ana wa kafiril yatim ka hada ini fil jannah. Aku biasa ngerpat yatim ke hati ini. Kena ngamal dari sing setara kan serenganin untuk ini. Padahal wala tamun tak. Ya tapi sudah kok ini fatwa ini ya sudah kok. Mau gue iling-ilingan ilmu, gue iling-ilingan apa? Iwata sodak faat berkoita. Jika gue ketika sodako gak tahu perasa itu hilang, ya yang abadi ya. Ya itu. Mulane kula nak ngelatih santri-santri kula sing ngamal nang kula, kowe gegeman ngrasa ngamal be aku. Aku lah kadang ngecewa. Kowe ngrasa ngamal lebih awakmu. Ya nanti ya kok panen. Kita ngeling-eling. Jadi sedekah itu untuk diri sendiri. Man amila sholihan. Itu ada seorang peneliti Quran itu kagum sekali. Apa Quran itu menyuruh ikhlas, tapi masih batas rasional. Yaitu orang disuruh ikhlas tapi disuruh demi dirinya kan tentu lebih ikhlas kita karena kita ngekei fakir miskin misalnya ngekei yatim 200.000. Nah kalau ngerasa ngekei untung yatim kan wah 200.000 tak ada nota. Tapi nak buat itu nabung, anggap aja itu sekretaris bank, pengateras bank apa? Ya kan kamu kan normal saja nganggap uang itu masih kan toh? Tapi meyakini masih itu binas di Quran disebut al-baqiyatut salihah. Di dalam bahasa Nabi, maaf berkoita. Ketika kamu sedekahkan, berarti kamu abadi. Paham ibu hebatnya Rasulullah. Jadi kalau bahasakan itu simpel wata sedekah, berkoita. Dalam bahasa Quran disebut wal baqiyatus salihah. Paham ibu? Ya tapi ini wow sing rasional. Ya maksimal 3%. Untuk apa pikir bojo kemudian kira-kira. Nah, pulau medit buatan watak, khusus buat dibujo ya ape, nah, kemudian dunia ada yang gitu, malah kira sudah kan nyolong sini kan, mau ngemelok juga kok orang, dunia ada yang gitu, ada yang itu, terus dia sudah parah, nah, lalu sudah koi santri yang melok mertuane,
Cung nak ramu bisa dengan aku cung petok ambune kok saya nyolong itu omong. Kalau paling seneng nggak di santri lanang gak ada nomor 2 terus mereka itu yang paling ganteng haramnya haram juga gak nyolong. Untuk melok nih orang tuh. Nah ini misalnya sing lanang bener jago kiai ini, tahu kiai ini. Sing lanang numpang sing wedo, jago toko. Itu tolongan. Untuk dikonfirmasi sing wedo boleh pas boleh. Semuanya, jadi kiai barang istighfar itu sing akan, mungkin sudah kono biom, kadang. Nah kalau nu selawat kiai anak kiai roh. Menurut dia dengan bapak, kalau santrinya melok uang, melok mertuanya garis ngasih bapak. Nak urut mendesak sudah kok gak usah ini gue diwin nengke damai berbucu. Karena diceritani kalau malah dikon kiai cerita. Kalau pengalaman keluar ya kiai, ya anak kiai, jadi pengalaman lola santri pengalaman. Paling enak dicerita kalau wong lanang jenis mergawe sing lepak-lepak. Masih rodok-rodok bobiye tapi kan wis wae dhewe gak colongan. Paling banter sing PT Subhat to nggih. Subhat iki kena diistighfarin nak colongan amun berat to. Teman tak tersinggung mana nih yo. Lalu misalnya kita jadi mantu di pasar itu, kalau maksudnya mertua mak ben juga begitu. Lalu di pondok, di kiai, di pondok, kadang ngoyal nih. Kalau di Sabang nggak tetap duit ini itu loh. Tapi sadar nak pamit rawo, solusinya loh. Akhirnya, lah hukumnya nyolong nih. Ya hukumnya nyolong biar orang Jawa hukumnya nyolong diukur. Oh Jawa itu nak barang apa? Sebutannya ranyolong tapi apa? Orang nyolong diukur. Oh Jawa itu pintar jadi nyolong nak legal jadi apa? Orang nyolong diukur. Padahal lari nyolong diukur tinggal rawe itu jenenge nyolong. Tapi orang Jawa itu menghindari bahasa nyolong. Jadi kalau orang lanang diukur kayak sing wedok jenenge gak nyolong apa? Ya mbok cara hukum ya nyolong ini. Rasa sirat-sirat nas boleh tobat mate kuasa orang apa nih marut dan apa nih gongali ini mate kita perkara itu tuhan tinggi gongali apa ini kemarin mbak wayu jauh dan tinggi gali apa mate kena ngamal soleh iku ngamal sing dadekno tempat sing layak untuk kembali jadi kemarin kita sodako nak ngamal soleh iku dadekno sarana kowe coba nak balik ning Allah Subhanahu wa taala wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairum amal. Istilah amal kafir berbeda nih berusaha ngamal yang kafir. Wal khairiyatu tai istilah apik guna ing dalam kene di muka barati qaulihim ing dalam perbandingan omongane wong kafir ayil fariqo ing khairum maqaman. Utai intine kelompok loro sing luwih apik posisi